K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Li Jesus kixye ajwi' reheb' li xtzolom: Jun li winq b'ihom kiwank jun xmertoom li kijitmank chiru naq yo chi xb'atz'ulenkil li xjunkab'lal. Kixb'oq chaq ut kixye re: «K'aru li nawab'i xyeeb'al chawix? Q'axtesi laawilom xb'aan naq ink'a' chik tatruuq chi wank chi mertoomil». Li mertoom kixye sa' xch'ool: «K'aru tinb'aanu anaqwan xb'aan naq laj eechal we tinrisi chi mertoomil? Ink'a' ninkuy b'ekok ch'och' ut ninxutaanak chi lemonxnik. Ninnaw k'aru tinb'aanu re naq jo'q'e tin'isiiq chi mertoomil, wanqeb' ani te'k'uluq we sa' rochocheb'». Kixb'oqeb' chaq chi xjunqal li wankeb' xk'as rik'in laj eechal re ut kixye re li xb'een: «Jo'nimal laak'as rik'in laj eechal we?» Kichaq'ok laj k'asonel: «Lajeeb' tonel chi aseeyt», chan. Ut a'an kixye re: «Chap reetalil laak'as, k'ojlan chi junpaat ut tz'iib'a chi oob'». Chirix chik a'an kixye re jun chik: «Ut laa'at, jo'nimal laak'as?» Kichaq'ok a'an: «O'k'aal iiq chi triiw», chan. Kiyehe'k re: «Chap reetalil laak'as ut tz'iib'a chi kaak'aal». Laj eechal junkab'lal kixnima ru li mertoom ink'a' tiik xch'ool, xb'aan naq kiwank xna'leb' rik'in li kixb'aanu, xb'aan naq eb' li ralal xk'ajol li ruuchich'och' a'in q'axal wankeb' xna'leb' chirib'ileb' rib' chiruheb' li ralal xk'ajol li saqenk. Raatin li Qaawa'. Qak'anjel sa' Sant Iglees jwal chaab'il choq' qe laa'o, re xk'eeb'al qach'ool chi us, re xtawb'al xb'ehil li Dios. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in koso chik noko'ab'ok xb'aanunkil qataqlankil. Junxil chaq eb' laj tzolom ke'xkuy chaq li rahilal naq yookeb' xpuktesinkil li k'a'ru xaye. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in koso chik noko'ab'ok xb'aanunkil qataqlankil. At Qaawa', choo'aatenq'a re xq'axb'al ru ch'a'ajkilal, xb'aan naq jwal nahob'tesink li yooko xk'eeb'al reetal. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in koso chik noko'ab'ok xb'aanunkil qataqlankil. Sa' qayanq tento taak'e li raab'al li chaab'ilal, re tooruuq xtenq'ankileb' li wankeb' sa' ch'a'ajkilal. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal noko'ab'ok xb'aanunkil qataqlankil.